Hei joo, siin Rüks ja täna mängime Minecrafti. Ja see on Rüks Rajumse 71. osa ning ma ei ole surnud ega kanalit hüljanud. Nagu näete, sest ma teen videot ju. Aga jah, ma olen siis tagasi lühikeseks ajaks, aga no. Ma kavatsen siis lihtsalt teha väikse video. Sest ma pole ikka päris ammu teinud vist. 3 nädalat, rohkem. Ma ei teagi. Suht ammu. Ja siis viimastele videotele, mis ma üles laadisin, ma polnud vist, ma ei tea, pärast video välja tulekut vist mingi nädal poolteist vist vastanud. Kas mulle lihtsalt tundub või helid on liiga kõrged? Jah, ma arvan, et mulle tundub lihtsalt. Aga jah, võibolla on natuke heli imelik. See võib olla sellest, et ma kasutan vana mikrofoni. Ja sellepärast, et ma olen kodus ka. Sest mul ei ole siin nagu seda vana mikrofoni. Või seda õiget mikrofoni. Mul on teised kõrvaklapid koolis. Kuna seal ma olen enamuse ajast hetkel. Aga jah, ma olen siis uues koolis võrreldes siis eelmise korraga. Või eelmise aastaga. Jah. Ma arvan, et ma võin öelda ka, mis koolis ma olen, sest see ei muuda väga midagi. Ma olen tegelikult sellest rääkinud ka isegi. Ma olen siis Audentese Otepää spordigümnaasiumis, ehk siis ma olen elan põhimõtteliselt Otepääl. Ja kodus käin võibolla kord nädalas, või nagu nädala vahetusel ainult. Ja sellepärast ka videosid väga ei tule, sest tühikas on päris raske teha videosid. Ma olen ühe video teinud, aga ma ei taha seda nagu see... Ütleme nagu, ühikas oli selle ajal vaikne, aga lihtsalt heli kvaliteet on nii jube. Mina ei suutnud seda nagu kuulata üldse. See oli lihtsalt jube. Nii, see oli päris õudne minu arust. Lihtsalt nii palju sahinet ja asja hiire klõksud kõik jäid peal jube. No mul praegu jääbki vist, isegi praegu jäävad hiire klõksud peal, aga see ei ole nii hull kui see, mis seal selle arvutiga. Sest mul ei ole võimalik... Iron Golem. No mul pole süle arvutiga võimalik nagu mikrofoni kasutada millegi pärast. On küll, et see kõlari ja mikrofoni auk on sama, aga ta ei tööta. Kahjuks. Jah. Ja mul pole väga palju mänginud vist. Kui palju ma siin maailmas mänginud olen. Vist... Selle ma tegin juba enne kooli minekut. Selle alumise leieri. Seal ma tegin need 2 vist koolis. Või selle viimasest, mingi... Viimase selle nurga või selle külje selle. Mingi 4 villageri või 3 villageri. Ma tõin koolis rohkem pole väga mänginud Minecrafti. Impeeriumis olen natukene käinud vootimise pärast. Nii see ma ringi kõndin. Jah, ma ei ole eriti mänginud. Natuke on Civilization 5 ja rohkem polegi väga midagi mänginud. Ja Batmani ka natukene. Seda ma mänginud. Ja siis ma olen natuke livestreaminud. Aga seda ma ei... Nagu Twitchis, aga ma seda vist väga enam ei tee, sest... Ja ma olen selle välja öelnud. Võibolla. Võibolla ma teen ka. Aga see on põhimõtteliselt, et ma ei kavatse nagu mänge livestreamida, sest et... Ma ei viitsi lihtsalt mängida praegu. Mul ei ole praegu väga nagu... Ma saan vist mingi... Noh, ma ei tea, kas see... Ma võin päris kutsuda seda... Mingiks kõrdi töö või mitte töö... Töö mitte, aga nagu... Ma kutsud ühte serverisse mängima, et... Ma vist ehitajaks või midagi sellist, aga... Kuna mul on sellised suht okeid ehitamisskillid, aga... Ma pidin ära ütlema, kuna...
või noh, ma ei tea, kas küsiski otseselt. Ta nagu ei olnudki päris küsimuse vormis, aga ilmselt nagu otseselt ma, kas ma küsin, kas ma nagu sooviksin. Põhimõtteliselt, aga ma pidin ära ütlema, sest mul ei ole lihtsalt aega ja ma ei viitsimist samuti ei ole. Ütlema, ma võin ehitada, nagu riksi rajumises. Ehitan. Lihtsalt niimoodi rahulikult, siis kui ma tahan ise. Aga kui ma pean mingi, peaksin nagu sunniviisiliselt, mitte sunniviisiliselt, aga ikkagi nagu, ma peaks mingi tähtajast kinni pidama ehitama Minecrafti ehitamiseks. Ma lihtsalt ei saa nii. Ma ei suuda nagu. Ma tahan nagu, siis kui ma mängin, siis ma mängin ja kui ma ei mängi, siis ma ei mängi lihtsalt niimoodi. Aga jah, uues koolis suht huvitav, mulle meeldib. Jah, tore kool on. Toredad klassikaaslased, jah, midagi ei oska väga halba öelda. Toit on võibolla selline, ütleme, toit maitseb okeilt või hästi isegi mõnikord. Üldiselt ta nagu kehv maitse ei ole. Soola ei panda hintist, see toidule väga palju. Ise panema, see pole nagu nii suur asi, aga midagi pärast tajab jubedalt. Siis kõhud kaasi täis. Ma ei tea miks. Aga jah, ma ei tea. Kõik räägivad, et jube kehv toit on, aga minu arust nagu toit väga isenest maitselt kehv ei ole, aga... Aga lihtsalt kaasi tekitab. Kõhu kaasi. Muud ma ei oska öelda. Aga jah. Suht palju nagu trenni on ja asju, sest see on spordikool ikkagi. Ma jah teen ikka noh, mitte päris igapäev, aga noh. Esmaspäevad on tavaliselt siis puhkepäevad. Aga muidu ma teen suht tihedalt ikkagi trenni. Igapäev põhimõtteliselt. Teisipäevast reedeni ja siis nädalavahetusel ka veel. Nii et väga ei ole otseselt mängimiseks ei olegi aega. Ja ma lihtsalt ei viitsi mängida ka tegelikult. Vahepeal võtad Minecrafti lahti, aga nagu otseselt väga pikalt nagu mingit mängusessiooni ei tee. Sest et nagu rohkem istud seal kuskil kellegi toas ja siis räägid niisama juttu, kui mängid nagu ise. No videosid vaatan suht palju ikkagi. Aga siis ma olen nagu ka teen midagi muud sel ajal. Räägin teistega ja video on lahti lihtsalt. Aga jah. Ei oskagi väga midagi rääkida. Võiks võibolla rääkida sellest ka, mis ma siin maailmas teinud olen. Mida ma filmid ei ole. Ma tegin selle siia. Ma algul ei plaanis sellist teha, neid värke siia teha. Ütleme, see näeb nagu käsnakalest see meduus välja. Aga mulle meeldib see tegelikult, see meduusi väljanägemine. Ja siis on neid, mis... Ma ei tea, kus ma neid on. Aga jah, Iron Farm. Edeneb tasapisi. Üks on valmis, sealt sinna vaja veel villagere viia ja seda ma ehitan veel. Seda puhult. Aga ma tahan neli tükkida. Ma mõtlen, et ma võtsin võibolla liiga suure projekti ette. Ups. Ja vahepeal mul ei olnud üldse internetiga midagi. Koolis polnud, nagu sain arvuti kätte. Algul mul ei olnud nädal aega arvutit, siis ma... Siis ei olnud pool nädalat või nagu... Sellest nädal aega mul ei olnud arvutit ja interneti ka ei olnud koolis ja siis pool nädalat ei olnud interneti, kui mul arvuti ei ole olemas. Ja siis lõpuks tuli internet ja sai lõpuks midagi teha ka. Ma olen tegelikult, ma ei oska midagi rohkem rääkida. Ja ma ei ole midagi väga palju teinud siin maailmas. Ei ole lihtsalt viitsimistega aega olnud. Aga ma mõtlesin natukene ja siis ma avastasin, et mul on... Ma vaatasin ühte videot ja seal oli... Seal hakkas saama täis 1000 episoodi ühest seerias. Mis on üli palju tegelikuses. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et... Kas mul ei ole mitte üks pikimaid Minecrafti seeriaid üldse Eestis? Ma tean, et on olemas... Mänguväljal neil on mingi 50-60 kanti...
osasid. Ja siis ma olen mõnel veel näinud vist... Ma kardan, et ma ei ole pikima seeria omanik, ma arvan. Sest et ma arvan, et üks inimene on, keda ma tean, kellel võib olla. Aga ta ei mängi enam väga ammu. Tal oli minu... Tal vist oli 70 osa. Aga võibolla ma ajan ka segamini. Või ma ajan mingid numbrid segamini. Aga ma arvan, et tal oli 70 osa. Ja see youtuber vist oli Leon Boys. Kui te teate teda. See oli üks esimese Eesti... Ta oli esimene Eesti Minecraft youtuber. Jo. Nii et... Googeldage Leon Boys. Ma vaatasin tema videosid. See... Need olid päris huvitavad tegelikuses. Aga et ta... Ta oli suht... ta oli sama vana kui, kui mina, kui ma alustasin põhimõtteliselt. Oli ka vist mingi 11. Ma ei tea. Ma ei ole kindel. Ja selle Eesti pikima Minecrafti seeria koha pealt tahaks ma lisada, et... ma ei ole praegu veel... Kõige mul ei ole nagu kõige pikemat seeriat veel. Mul on vaja teha kaks osa, siis ma olen ühe kanaliga võrdsel tasemel. Või võrdsel. 73 videot on siis tehtud Mustcraftil. Kus oli FTB Infinity või FTBist Infinity, midagi sellist. FTP Infinity ja FTPist Infinity sama asi. Lihtsalt lõendatud. Ma ei mäleta, mis see modpacki täpne nimi oli, aga FTP oli igastas. Ja see oli 673 videot, nii et mul on vaja teha 3 videot ja siis mul on Eesti pikim Minecraft seeria. Vähemalt ma arvan. Sest ma ei usu, et siin rohkem kellegil on pikemat, sest ma ei ole ühtegi näinud. See oli... Vähemalt ma otsisin mingit sadat ja niimoodi... Isegi 73-ga ma ei leid, nagu ma otsisin. Ma ei leidnud isegi seda videot, sest see oli nagu... Ta ei olnud Minecrafti jälle liigitatud. Ta oli... Või tal nimes ei olnudki Minecrafti. Nii. Aga nii, et peagi on mul siis Eesti pikki Minecraft seeri. Nii, et suhtega. Aga jätkame siis selle videoga. Aga jah, ja kanal saab 5-aastaseks varsti ka. Kuigi mul ei ole väga palju subscribereid. 5 aastat ja mingi 320 peaaegu. Noh, jah, aga noh. Let's Playd ei ole enam nii populaarsed võrreldes mingite minigameide asjadega. Kahjuks. Ikka siis kui mina alustasin Minecrafti mängimist, olid Let's Playd ikka nii hinnatud asjad, et neid... Midagi muud nagu ei vaadatudki või väga ei olnudki peale, noh, mingit mappide läbi mängimisi. Aga jah. Ma arvan, et sellega on tänaseks kõik. Lihtsalt natuke informeeriv video, pigem mingit reaalset mängimist ma siin ei teinud. Ma vist järgmiseks osaks proovin. kui järgmine osa tuleb, siis ma vaatan, mis ma teen. Ma arvan, et selleks ajaks ma ilmselt olen, ma ei tea, kuna see tuleb ka, see võib tulla mingi poole aasta pärast või midagi sellist või 3 kuu pärast, ma ei tea kuna. Et mul on juba kõik need tornid ehitatud ja asjad, ma arvan. Aga ma ei tea. Aga, jah. Näeme siis võibolla, ma ei tea kuna. Võibolla poole aasta, võibolla paari nädala, kes teab. Mis aja pärast. Aga ma loodan, et teile meeldis see video ja kui meeldis, kindlasti jätke like, subscribeige, jagage ja näeme järgmine kord.